Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Мамхэгъ Беллэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Жьыщхьэ махуэм и щэхухэр. Илъэс 93 махуэщӏыр игъэлъэпӏащ лъэпкъым и нанэ ӏумахуэ Хьэфӏыцӏэхэ Гуащэхужь. Сабийм и ехъулӏэныгъэр къыздежьэр, дерсхэр кууэ здадж пэш узэдахэр къыщызэӏуахащ Инджыджышхуэ еджапӏэм и деж. Зекӏуэ гъуэгукӏэ, уанэгум ису бгылъэ гъуэгуанэ кӏыхь къызэпызыча шууейхэм адыгэшым хуэгъэза хъыбархэр къаӏуэтэж. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и Правительствэм и унэм и деж хэгъуэгур бжьыхьэ-щӏымахуэ лъэхъэнэм зэрыхуэхьэзырым теухуа зэӏущӏэ иригъэкӏуэкӏащ хэгъуэгум и оперативнэ штабым. Урысей Федерацэм энергетикэмкӏэ и министрым и къуэдзэ Грабчак Евгений зыхэта зэӏущӏэр хэплъащ ӏуэхугъуэ зыбжанэм. Абы къыжиӏащ мы федеральнэ ведомствэм СКФО-м и хэгъуэгухэр энергие къарухэгъэкӏкӏэ къызэгъэпэщыныр и нэӏэ хэхам зэрыщӏэтыр. ӏэщӏагъэлӏхэм къызэралъытэмкӏэ, нэхъ ягу зыхуэныкъуэр электрокъарум пыщӏа системэр лъэпощхьэпо имыӏэу гъэлэжьэныращ, предприятиехэм, къулыкъущӏапӏэхэм цӏыхухэм электрокъарур зэпымыууэ яӏэрыхьэн папщӏэ. Абы пэджэжу къэпсэлъащ ди республикэм и правительствэм и тхьэмадэ Аргун Мурат икӏи къыжиӏащ бжьыхьэ-щӏымахуэ зыхуэныкъуэншэу а комплексыр лэжьэн папщӏэ ӏуэхур зэрагъэунэхуам тету зэрекӏуэкӏыр. Адэкӏэ правительствэм и тхьэмадэм жиӏащ лъэхъэнэ щӏыӏэр къызэрызэднэкӏын энергие къарухэгъэкӏхэр республикэм зэриӏэр икӏи нобэ ехъулӏэу комплексыр щӏымахуэм 203%-кӏэ зэрыхуэхьэзырыр. Гъэхэр макӏуэр, ауэ сыт хуэдэ зэман къэмунэхуами, цӏыхубэм и къарури лъэпкъым и шхэпсри ди нэхъыжьыфӏхэращ. Ахэращ мы дунейр гъэсэныгъэкӏэ зыузэщӏыр, гу хуабагъэкӏэ зыгъафӏэр. Апхуэдэ зы нанэ ӏумахуэ, Хьэфӏыцӏэхэ Гуащэхужь игъэлъэпӏащ илъэс 92 зэрыхъур. Абы и махуэщӏым хэтащ ди тезых гупри. Гъащӏэ гъуэгур ещхьщ гъэм и зэманхэм. Хуабэм щӏыӏэкӏэ, дыгъэ нэпсхэм уэшх ткӏуэпскӏэ захъуэж, зэм дэгъэзеигъуэ защӏэщ, зэми хуей нэщӏым урешэ, зэи хъугъуэфӏыгъуэ къыпхуигъэфащэр бжьыхьэ мэзым щӏэмыхуэну аращ. А псоми пхрыкӏащ нобэ жьыщхьэ махуэ хъуауэ Къулы Цӏыкӏу къуажэм щыпсэу Хьэфӏыцӏэхэ Гуащэхужь, лъэ жанрэ акъыл къабзэу лӏыщӏыгъуэ псом хуэзунэтӏа и гъащӏэ гъуэгум зэрекӏуэлӏари, и фӏыщӏэу ебж гуащӏэдэкӏымрэ зэгурыӏуэныгъэмрэ. Щхьэмахуэ ухъу жыхуиӏэр уи сабийхэр апхуэдэу ин хъуауэ, абы подаркэхэр къыпхуахьу, шхын дахэхэр къыпхуахьу къыпщыгуфӏыкӏыу щхьэмахуэр аракъэ, си унэ зэрыфлъагъу ӏэтауэ саӏэу. Хэт щхьэмахуэр жэнэтыр аракъэ? Дунейкӏэ сыразы. Нобэ щызэплъэкӏыж зы махуэщи, нанэм ӏупщӏу и нэгум къыщӏоувэж и сабиигъуэ жыжьэр, хьэлъэ дыдэу щыта зауэ нэужь илъэсхэр. Пщащэ цӏыкӏуитӏ дыхъуу дыкъанэри, пщащэ цӏыкӏур сэ тӏэ лэжьапӏэ сыкӏуэну уже 14 летым сит. Окоп къэстӏа былмыцётка ди сэ пщащэ цӏыкӏуу. Зи лъакъуэ лъэныкъуэр зауэ мафӏэм хэзылъхьа и щхьэгъусэ Аслъэн ноби илъэс 90 иту сурэтым къоплъ, ар нанэмкӏи и бынхэмкӏи цӏыху щӏыхьым, адыгэлӏ нэсым и фащэщ. Хьэфӏыцӏэ Аслъэн зэхэзехуэн ящӏ и унагъуэр къыздэхута Сыбыр жыжьэм къикӏри, щӏалэщӏэ дыдэу и хэкур ихъумэжыну кӏуат. И лъакъуэ щыпахым щыгъуэ, Сочэ де на лечение абдей лечить ящӏ, абы ицӏыхутэкъым здаши, и ани и ади мыбдей щыпсэуа вообще ицӏыхутэкъым. Къэхъужри, сэ сцӏыхурэ къэхъуа хъужа и ныбжьэгъу гуэрым Ацӏэ Мэжид жиӏэу. Абы Хьэфӏыцӏэхэ яхуишэжри. Зауэ нэужьым Хьэфӏыцӏэхэ я унагъуэ дахэр щаухуащ Вакӏуэжылэ къуажэм и деж, нэрыбгэ пщыкӏуз зэдапӏащ, щӏалитхурэ хъыджэбзихрэ я лъэ трагъэуващ. Нобэ анэшхуэ куэщӏым зыщызыгъафӏэ унагъуэм я пщыр нанэ и къуэрылъхум и бынищ. Анэ лӏыхъужь цӏэр щӏыхь пылъу и гъащӏэ псом кӏуэцӏрихащ Гуащэхужь, ебэкъуакъым адыгэ унагъуэм и деж нэхъыщхьэ дыдэу щыт хабзэхэми. Хулъхугъэм уедэӏуэн хуей, в первую очередь. Хулъхугъэм и акъыл ищӏэнымрэ бзылъхугъэмрэ ауи зэгъунэгъукъым. Сэри сыкъыдэӏэпыкъу хуэдэу, сэри мысту сщӏымэ, езыр насыпыр иӏэти, лъакъуэ имыӏэ щхьэкӏэ тучаным къакӏуэми сытми, первую очередь е бидаркэкӏэ нишэн хуейт, е гукӏэ нишэн хуейт, дигъэгуфӏэу псэуэ. Дыхуэныкъуэншэу дыпсэуэ, ди сабийхэри хуэмыныкъуэу. Ди гъуэгум дей, ди уэрамым дей щыджэгухэкӏэ цӏыху блэкӏхэр. Гу блэкӏми цӏыху къэкӏи. Ар сысейуэ яцӏыхутэкъым, зэрыкӏэдыгуу яй яфӏэщ нэхъ. Дахэу дыпсэуа, фӏы дыдэу дыпсэуа. Нобэ нанэмкӏэ гукъэкӏыжхэмрэ гуфӏэгъуэ дакъикъэхэмрэ щызэхэзэрыхьыжащ, и нэпсхэри къыфӏокӏуэр. Мыпхуэдэ зы махуэщ цӏыхур дунейм щӏытетыр, жиӏэу дэтхэнэ зыми нэкӏэ йодэхащӏэ. Гуащэхужь нанэр и къуэ курытым кӏэрысу кхъувы цӏыкӏу щопсэу, и нысэ Фаризэт хуабжьу ирогушхуэр, нэрыбгипщӏ быным яхэдэу нанэ езыр къызэрыхихар, анэ пэлъыт къызэрыхуэхъуар. Сэ сакъыхиха, согуфӏэ сыкъызэрыхихамкӏэ, согушхуэ, фӏы дыдэу дызэролъагъу. Зи тауэ бжесӏэн, си анэ хуэдэу сочэнджэщ, соупщӏ, сабийхэми нанэ цӏыкӏу, нанэ цӏыкӏу жари. Си пхъу нэхъыщӏэм и къуэм нэхъ парми хуейкъым, нанэ цӏыкӏу жери си щӏалэ цӏыкӏу жаӏэу зэгъусэ. Езым и нэгу щӏэту ипӏахэ. Каникулкӏэ тауэ щыта япэм теткӏутэти, дылажьэт. Анэгукӏэ къызэплъи, анэӏэкӏэ къызэдж жыхуиӏэ псалъэхэр и бынхэм я насып къихьащ ноби щызу зэхащӏэну, анэ-адэм къыхалъхьа гъащӏэ пщалъэрщ ноби зытетыр, къащӏэхъуэ щӏэблэри зыщӏапӏыкӏыр. Нобэ тӏэщӏыхьэми, дигъэшхэну къотэдж, игъэхуэбэжыну хуожьэ, дгъэшхэну си кӏэлэ цӏыкӏу. Ди быныр къакӏуэми ара, ди бынхэр ди гъусэми, ди адэм дуней зэрытетрэ, ди адэм нобэ къыджиӏар, ар тхэлъурэ дунейм тет. Седьмой десяток йокӏуэкӏ, си бынхэми ар зэрагъэ къысхалъхьар яхэслъхьэну, си бынхэри Ахуэдэу спӏахэ, сызэрыгугъэри яхэлъ хуэдэу, нэхъыжьым пщӏэ хуащӏу сабийхэри ахуэдэу къэхъуа. Ди сабийхэри и быным ди быныжым, абы я бынхэри ахуэдэу ягъэсэну догъасэх. Анэмрэ гъащӏэмрэ, анэмрэ щӏылъэмрэ, анэмрэ бынымрэ я зэпыщӏэныгъэр кърисӏуэтэну зи беягъым гъуни нэзи имыӏэ адыгэбзэм сыхуощыпыхьыж, ар иримыкъуу сыхоӏэбэж ӏутӏыж Борис и усэбзэм. Анэпсэр ар псынэщ, ар псысэщ, ар псатхьэщ, ар тхьэхэм я тхьэжщ. А тхьэр тщхьэщытыхукӏэ тхуэусэу, дэ псори тлъэкӏын ди гугъэжщ. Ещэр Муминат Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Сабийм и ехъулӏэныгъэр къыздежьэр жыхуиӏэ къэрал программэр Урысейм щолажьэр илъэс зыбжанэ хъуауэ икӏи абы ипкъ иту дерс зэхуэмыдэхэр кууэ егъэджыным хуэгъэпса пэшхэр къыщызэӏуах хэгъуэгум и еджапӏэ псоми. Мы махуэхэм апхуэдэ гуфӏэгъуэ дакъикъэхэр щекӏуэкӏащ Инджыджышхуэ курыт еджапӏэм и деж. Зэманым декӏу дерсхэр тын, ахэр ӏэмалыщӏэхэр къэгъэсэбэпауэ къызэгъэпэщын, къалэхэмрэ къуажэхэмрэ щӏэныгъэ зэзыгъэгъуэт сабийхэм я лъэкӏыныгъэхэр зэхуэгъэдэн, аращ мы проектым и къалэн нэхъыщхьэу щытыр. Хьэбэз куейм и щӏэныгъэ къудамэм и лэжьакӏуэхэр, къуажэ ӏэтащхьэр, егъэджакӏуэхэр, сабийхэр хэту Инжыджышхуэ и деж къыщызэӏуахащ занщӏэу класситӏ. Япэу сабийхэм хьэщӏэхэм я пащхьэм къыщагъэлъэгъуащ теплъэгъуэ цӏыкӏухэр, а псоми къыхэщт щӏэныгъэ нэс зэбгъэгъуэтыным мыхьэнэшхуэ зэриӏэр. Иужькӏэ лентӏ плъыжьыр зэпаупщӏри, зэгъусэу яунэтӏащ еджапӏэ пэшыщӏэхэмкӏэ. Я лъэкӏыныгъэхэр зэрагъэлъагъуэу дерс кӏэщӏ цӏыкӏухэр ятащ егъэджакӏуэхэми. Бэч Хьэсанэ зэрыжиӏэмкӏэ, езыр зыпэрыт физикэр ар гъащӏэ псощ. Абы псом хуэмыдэу хащӏыкӏыпхъэщ щӏалэ цӏыкӏухэм. Нагляднэ пособиеми, физическэ инструментми, лабораторнэ проводить щытщӏкӏэ зэрытщӏын инструмент къыдата. Классыщӏэ къызэӏуахахэр хуэунэтӏащ предмет зыбжанэм. Зым щекӏуэкӏынущ биологиемрэ химиемрэ, етӏуанэм физикэмрэ технологиемрэ къыщыугъуеяуэ щытынущ. Робототехникэ набор къыдатахэм хуабжьу щогуфӏыкӏ ди сабийхэр. Абы дыщогугъ игъэгушхуэу, игъэ гукъыдэж къариту, и акъыл нэхъ быдэ зэрыхъуным пылъыну ди сабийхэр ящогугъри, дэри дрогуфӏэ абы. Инджыджышхуэ еджапӏэм и еджакӏуэ нэхъыфӏхэм ящыщ Хьэкъун Алихъан мы гъэм епщыкӏузанэ классым кӏуащ. Зыхуеджэну ӏэщӏагъэр къыхихагъэххэщи, мэгугъэр ӏэмэпсымэщӏэхэр куэду сэбэп къыхуэхъуну. Еджэну материал нэхъыбэ къыдата нэхъ къытщхьэпэну. Мы гъэм медым сыкӏуэнущи, зэӏуахахэр цӏапӏэу къыздэӏэпыкъуну. Сабийхэм я ехъулӏэныгъэм хуэгъэпса проектыр хэгъуэгум дяпэкӏэ щылэжьэнущ, еджапӏэхэм яӏэ хъуа лъэкӏыныгъэхэми нэхъри зрагъэубгъунущ. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Дыгъуасэ сентябрым и пщыкӏубгъум къыщыхъуа ищӏрэ етхуанэ илъэсыр игъэлъэпӏэну щытат Абытӏэ Владимир Къадыр и къуэм. Ар адыгэ усакӏуэ, тхакӏуэ цӏэрыӏуэт, публицистт, Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и цӏыхубэ усакӏуэт, Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и журналистт. Абытӏэ Владимир Али-Бэрдыкъуэ къуажэм къыдэкӏа тхакӏуэхэм ящыщ зыт. И къуажэгъу тхакӏуэхэм ядэплъейуэ тхэным дихьэхыу ар гъащӏэ ӏэщӏагъэ зыхуэхъуат. Карачаевск дэт пединститутыр къиуха нэужь. Пандемием щигуащӏэгъуэ минитӏрэ тӏощӏ илъэсым и кӏэм дунейм ехыжа Абытӏэ Владимир и фэеплъым теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ сюжетыр. Инжыдж псыхъуэм къыдиху салъкъынымрэ абы и даущымрэ зыщӏэзыша щӏалэ цӏынэ цӏыкӏуу и къуажэгъу тхакӏуэ нэхъыжьхэм ядэплъейуэ, ахэм я творчествэр иужькӏэ зыгъэпэжа тхэныр зи псэм хэпщӏа щӏалэт Абытӏэ Владимир. Къэзыухъуреихь дунейм дахагъэ хэзылъагъуэти, зыщалъхуа и хэкур я нэхъыфӏым хуэдэу, ар адыгэ псалъэ хэплъыхьакӏэ игъэфӏат псэуху. Хьэгъундокъуэ Рэмэзан литературэ кружок иригъэкӏуэкӏти, абы хишэри, абы хэтхурэ хилъэса. Итӏанэ езыхэм щӏалэхэр зэгухьэ, Шорэ Хьэсинти зы гуп хъууэ, абдежым бгъуэнщӏагъым кӏуэщ аби абдежым штаб щызэрагъэпэща. Езыхэм я литературный кружок яӏэжу. Усэхэм къеджэт, ятхахэмкӏэ зэхъуажэт. Сытми абдежым щӏэсхэт. Илъэс плӏыщӏым щӏигъуа къудейуэ СССР-м и Тхакӏуэхэм я союзым ящта литераторти, Абытӏэ Володя и ӏэдакъэщӏэкӏхэр цӏыхум куэду зэӏэпахт, Щӏакӏуэр зи унэ ирамышыжа нысащӏэ, Уэсэпс шыугъэ романхэр хуабжьу цӏэрыӏуэ хъуат. Абы щыщ пычыгъуэхэр адыгэ газетым куэду къытрадзэрти, цӏыхум яфӏэфӏ дыдэу щӏаджыкӏт. Тхакӏуэр занщӏэу боцӏыху, ар псоми гу лъетэ, псори къелъагъу икӏи псоми езым и псалъэ зэрыжиӏэн къегъуэт. Абы куэдым ухуегъасэ. Володя уепсалъэ къудейми ар щӏэныгъэ хэкӏыпӏэ хъут, сэркӏэ псалъэм и жагъуэкӏэ. Володя сэ схуигъэса цӏыхухэм сахуэзэу, сепсалъэу, сызыхуей хъыбархэр къыжезгъэӏэу, иужькӏэ ахэр тхыгъэу зэхэзгъэхьэжу, газетым изгъэувэу. Володя куэд итхт, зэщымыщу куэд итхт. Литературно-публицистическэ журнал къыдигъэкӏт. Езым и къарукӏэ, езым и ахъшэ хилъхьэу, да, и пенсэм щыщ хилъхьэу ахуэдэр къыдигъэкӏт. Нобэр къыздэсым Володя лӏауэ си фӏэщ мыхъуу ахуэдэу сигу къэкӏыу зэпыту щытщ. И тхылъхэм соджэ, и тхылъхэр си деж щыӏэщ, зытхух, зыхыбл щыӏэ тхылъу. Псоми соджэ сфӏэгъэщӏэгъуэну. И романхэр фӏы дыдэ, фӏы дыдэ, фӏы дыдэ и романхэр. Ирамышыжа нысащӏэ. Уанэгу нэщӏ сыт жыхуиӏэхэр, ар фӏы дыдэ. Абытӏэ Володя и романхэм нэмыщӏу поэмэхэр, повестхэр и куэд дыдэт, ахэм нэмыщӏу Пушкин и Кавказский пленник, Тазит произведение цӏэрыӏуэхэр адыгэбзэм къригъэтӏэсат, псалъэ лантӏэ екӏукӏэ урыс усакӏуэшхуэм и тхыгъэхэр зэридзэкӏри. Тхыдэм фӏыуэ хицӏыхукӏт икӏи а тхыдэм псалъэм и жагъуэкӏэ Тенджызищым я щхьэгуащэ жыхуиӏэм дей ар топсэлъыхь. Хаттхэр, адыгэхэр къытекӏыжахэр Рамзес етӏуанэм зэрезэуауэ щытам. Ахэр зэуэ зэхэгъэкӏауэ дахэ цӏыкӏуу хэтахэр итхэри псори ицӏыхужт. Персонаж къигъэлъагъуэхэр пцӏы хэмылъу, персонажхэр зэрыщыт дыдэм хуэдэу, тхыдэм зэрыхэтам хуэдэу къигъэлъэгъуэжу ахуэдэу ара и тхэкӏэр зэрыщытар. Журналистикэр къапщтэмэ, Володя псалъэм и жагъуэкӏэ соцӏыхуж сэ а лъэхъэнэм сэри сыдэлэжьа. Газетищым, адыгэ газетищым зэгъусэу къыдэкӏыгъуэхэр ягъэхьэзыру щӏадзэри, Къэбэрдейм, Адыгейм ди дей. Абыи дыхэта Володя фӏыуэ хэлэжьыхьа, абы хуабжьу хэлэжьыхьа. Абы, уеблэмэ абы щхьэкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и журналист ящӏауэ щыта. Емызэшыжу и гъащӏэ псом тха, апхуэдэ къабзэу адыгэ журналистикэм хуэлэжьа радиоми газетми илъэс бжыгъэ куэдхэр щезыхьэкӏа Абытӏэ Владимир и цӏэр игъащӏэкӏи ди республикэми адыгэ лъэпкъми я тхыдэм къыхинащ икӏи и фэеплъ нэхур игъащӏэкӏи ягу къинащ. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущи, абы иужь ди нэтыным къыпытщэжынущ. Пятигорский государственный университет приглашает абитуриентов и родителей на День открытых дверей по программам высшего и среднего профессионального образования. Не упустите шанс лично посмотреть университет и пообщаться с его руководителями. Приходите 24 сентября по адресу город Пятигорск, проспект Калинина, 9. Регистрация в 9:30. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск. Только с 21 по 25 сентября. Центр развития предпринимательства Горького 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Мировые стандарты лечения катаракты в Пятигорске. Глазная клиника «Факт». Ведущие хирурги из крупнейших городов России. Передовое оборудование и высокотехнологичные хрусталики из Америки и Европы. Избавьтесь от катаракты за один день. Глазная клиника «Факт». Пятигорск. Телефон 8 800 790 89. 8 800 790 89. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск. Только с 21 по 25 сентября. Центр развития предпринимательства Горького 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Уважаемые любители театра, 26 и 27 сентября Русский театр Карачаево-Черкесии приглашает вас на премьеру спектакля «Женитьба Бальзаминова» по пьесе Александра Островского. Спектакль создан к столетию образования Карачаево-Черкесской республики и 95-летию театра. Режиссерско-постановочная группа из Москвы. Спектакль состоится на сцене Государственной филармонии в 19 часов. Всероссийская телевизионная и радиовещательная компания, правительство Кузбасса и ГТРК Кузбасс представляют «Черное золото России». С 5 по 7 октября в городе Кемерово состоится медиафорум. В программе конкурс телерадиопрограмм, мастер-классы, дискуссионные площадки и экскурсии. Заявки принимаются до 30 сентября. Подробности на сайте 242.ru. Лъэпкъ щӏэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ хъумэныр я нэӏэм щӏэту къокӏуэкӏ къэрал хэгъуэгу ӏэтащхьэхэми. Апхуэдэу республикэм и лӏыщхьэ Темрезов Рэшид иубзыхуа грантым ипкъ иту мы махуэхэм йокӏуэкӏ лъэпкъ зэхуэмыдэхэм я ӏуэрыӏуатэм хуэгъэза фильм кӏэщӏхэр техыныр. Нэхъ убгъуауэ абы нэӏуасэ фыхуэтщӏынущ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэм и деж. Лъэпкъ щэнхабзэмрэ тхыдэмрэ къэтӏэщӏыжынымкӏэ Президентым и грантыр къэзыхьа гупыр мы махуэхэм щолажьэр Къэрэшей-Шэрджэсым деж. Журналист Лайпанхэ Мадинэрэ оператор Мэлыхъуэщхэ Олегхэ я лэжьыгъэр щагъэпс хэгъуэгум и плӏанэпэ нэхъ дахэ дыдэхэм. Творческэ лэжьакӏуэ бжыгъэ зыхэт гупым къалэну зыхуигъэувыжащ лъэпкъыбэу зэдэпсэу Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхухэм я ӏуэрыӏуатэмрэ лъэпкъ хъыбарыжьхэмрэ къызыхэщыж кинофильм кӏэщӏхэр трихыну. Теплъэгъуэхэр къыхэпхъуэтауэ щытынущ къэрэшей, адыгэ, абазэ, урыс, нэгъуей лъэпкъхэм къакӏуа тхыдэ гъуэгум. Адыгэ лъэпкъым и ӏуэрыӏуатэ бейм щыщу трахащ Ӏэдииху хуэгъэза хъыбарыр. Ӏэдииху чэщанэ и хъыбар дэтхэнэ зыми дызэрыцӏыкӏурэ ди гущӏэм щыдгъафӏэурэ дыкъотэдж, уардэу Инжыдж псыхъуэм къыщхьэщыт ухуэныгъэм нобэр къыздэсми щэху куэди пыщӏащ. Атӏэ а зэманым абы ухуэзышэу телъа чэтэн лъэмыжым зэпрыкӏыжхэри, теплъэгъуэм елэжьхэм зэрагъэзэкӏыжащ тхыдэ напэкӏуэцӏхэр. Адыгэ ирехъу, абазэ ирехъу, къэрэшей ирехъу, нэгъуей ирехъу, ди бзэр тфӏокӏуэд. Абы щхьэкӏэ мис мыпхуэдэу телевизионнэ фильмхэр трахын хуей, тхылъ къыдагъэкӏын хуей, бзэм нэхъри нэхъ кууэ елэжьын хуей. Сыту жыпӏэмэ, нобэ абы демылэжьмэ, пщэдей диӏэкъым. Мыхуэдэ проектхэр, мыхуэдэ ӏэщӏагъэхэр, мыхуэдэ ӏуэхугъуэхэр ӏэмал имыӏэу мы ди хэгъуэгум, ди псыхъуэми, ди республикэми дэнэ деи къыщекӏуэкӏын хуейхэщ. Сыту жыпӏэмэ, мис мы нобэ къекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэмкӏэ, мис мы дгъэлъагъуэ теплъэгъуэхэмкӏэ иджыпсту къекӏуэкӏ ӏэмэпсымэхэр къэдгъэсэбэпу, интернетыр жыпӏэми, телевидение жыпӏэми, мис ахэр къэдгъэсэбэпу ди бынхэм, ди щӏэжьейхэм, ди нэхъыжьхэм, тхыдэр зымыщӏэжхэм, тхыдэр зыщыгъупщэжахэм е къащӏэжын, е къацӏыхужын. Теплъэгъуэм хэтхэр ипэкӏэ фильмхэм куэдрэ щыджэгуауэ е ар зыхуеджа ӏэщӏагъэу щыткъым. Яхэтщ щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэр, лъэпкъ театрхэм я актёрхэр, цӏыху къызэрыгуэкӏхэри къыхашэ. Сыт хуэдэ шыфэлӏыфэри псынщӏэкъым, гукӏи псэкӏи бгъэвыфу ущытын хуейщ, жеӏэ лӏыжьым и ролыр зыгъэзащӏэ Жумайхэ Алий. Сэ сызэрегупсысымкӏэ, мыдежым дей псынщӏэу зыри щыхэткъым. Псори гугъу. Цӏыхум игуми и псэми нэпхьэсын хуей уэ жыпӏэну узыхуейр. А персонаж бгъэзащӏэм мыхьэнэуэ абдежым деж щиӏэр ар къэбгъэлъэгъуэн хуей. Мы теплъэгъуэм Алыхьым жиӏэмэ, Сосрыкъуэ и ролыр къысхуагъэфэщащ. Сщӏэкъым нэхъыщхьэм зэрыжиӏэмкӏэ къызэхъулӏауэ жеӏэри, деплъынщ Алыхьым жиӏэмэ зэхуэхъумэ. Ӏэдииху хуэгъэза хъыбарыр гупыр зэлэжь адрей псоми хуэдэу нэхъыбэу хуэгъэзауэ щытынущ ныбжьыщӏэхэр хэкупсэ-лъэпкъыпсэу къэгъэтэджыным, я тхыдэр ӏуэрыӏуатэ лъагъуэкӏэ къэтӏэщӏыжыным, хьэзыр зэрыхъуу фильмыр щагъэлъэгъуэнущ сабий садхэмрэ еджапӏэхэмрэ. Ещэр Муминат, Лайпанхэ Мадинэ, Мэлыхъуэщхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэбэрдей-Балъкъэрыр илъэсищэ зэрикъум теухуауэ тхьэмахуитӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ шууей зекӏуэшхуэ щызэхэтащ Бахъсэн и ӏэхэлъахэм и деж. Мы акцэ гъэщӏэгъуэным и деж дунейпсо рекорд щагъэуващ адыгэ цей зыщыгъыу шууей хэтам я бжыгъэмкӏэ. Адыгейм, Ставрополь крайм, Ищхъэрэ Осетием, Дагъыстаным, езы Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщхэр къеблэгъат шууей зэхыхьэм. Ди республикэм икӏыу шы гъэхъуным, ар зехуэным пыщӏа щӏалэ бжыгъэ кӏуат. Шууейхэм егъэблагъэ псалъэ къажриӏащ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и ӏэтащхьэ Кӏуэкӏуэ Казбек. Бахъсэн и дежи щатыжащ адыгэ фащэкӏэ хуэпа шууей зэхыхьэ нэхъ ин дыдэ жыхуиӏэ акцэр дунейпсо рекорд зэрыхъуар щӏэзыгъэбыдэ тхылъыр. Абдежым шууейхэм къызэранэкӏат километр 102 хъу бгылъэ гъуэгуанэ. Бахъсэн щекӏуэкӏа зэхыхьэшхуэм щыӏэну я насып къихьащ Ботэщей къуажэм щыщ шууеитхум, Брат Уэлий, Тамбий Мухьэжыр, Унэжь Мусэ, Брат Рустам, Уеикъуэ Замир сымэ. Дэ Ботэщей жылэм дикӏри шууитхур дыкӏуэри дыкъэкӏуэжа гъуэгуанэ зэтча. Ар машинэ шыхэр зэрышар? Хьэуэ, шууэ дыкӏуэри шууэ дыкъэкӏуэжа. Ботэщей фыдэкӏри Бахъсэн нэгъунэ шууэ. Къардэн Ахьмэд жо щӏалэ узыншэ Алыхьыр арэзы къыхухъу. Зы махуэ зымкӏи имыгъэгупсыса диш дэнэ тӏыгъынуми, сыт едгъэшхынуми, псори зэхуигъэза. Псори зэхуигъэхъуа, Алыхьыр арэзы къыхухъу. Дытесу шууэ дыкӏуэри дыкъэкӏуэжа. Дапщэ ихьар а зи цӏэ жыпӏэ гъуэгуанэм? Мы махуитӏкӏэ дыкӏуа, махуитӏкӏэ дыкъэкӏуэжа, абдей зы махуэ къэткӏухьа. Ауэдэу шу куэд щызэхуэскӏэ нэхъри уогушхуэ, нэхъыбэ къыбоцӏыху, узэхуос, адыгэр зы мэхъукъэ, фащэ ящыгъыу. Теплъэр уи нэгу щӏэту. Нтӏэ, нэхъ укъегъэуш. Шы зэрахуэн хуей. Ди адыгэ щӏалэхэм къуажэм щыдэскӏэ зэифхуэ. Дапщэ уиӏэ шууэ? Ших сиӏэ, зэрыцӏыкӏурэ шы диӏэ, ди адэм зэрихуа, ди адэжьым зэрихуа. Нобэ ди лъэӏукӏэ я къуажэм хуэзанщӏэ псыхъуэм и деж къыщызэхуэса щӏалэхэм адыгэ дуней еплъыкӏэ зэраӏэр гуапэ мэхъу. Апхуэдэращ адыгэгур хуезыджэр и лъэпкъым и щӏэиным пщӏэ хуэщӏыным, ар къэугъуеижыным егугъуу зехьэным. Шы дэгъуэхэр къигъэхъуа адыгэм, укъигъэнэнукъым, гъуэгу укъыпхинэнукъым, шы пэжхэ, шы ӏэсэхэ, сабийми сытми хэти бгъуэдыхьу ягъасэт. Зэрыцӏыкӏу лъандэрэ сабий щӏалэхэр хурагъасэт шым дэгъуэу тесу, бгъуэдыхьэфу, бгъуэдэкӏыфу ахэр псори ирагъащӏэу щыта. Адыгэм хуабжьу дыжьынкӏэ игъэдахэу щыта и ӏэпслъэпсхэр, и уанэр. Адыгэм и уанэри адрей уанэхэм ящхьэщыкӏыу щытщ тӏэкӏу. Щхьэм телъщ, кумбэпхэ нэгъуэщӏ. Шы куэд щӏауэ къэсщэхуну сиӏэну сыхуейт, куэд щӏауэ сигу илъти. Уже илъэс еханэр йокӏуэкӏ шы зэрызесхуэри, хуабжьу фӏыуэ солъагъу псэущхьэри зызошэ ахэм рену. Ди республикэм и Шууей Хасэм хэт щӏалэщ Унэжь Мусэ, ар езым и шыфэлӏыфэми фӏы дыдэу къеӏуатэр. Тыншу хъарзынэу шыр зепхьэн щхьэкӏэ хэпцӏыхукӏын хуей, зэрыбгъэшхэныр, узэрыкӏэлъыплъыныр, зэрызебгъэкӏуэныр, и ӏэмалыр пцӏыхун хуей. Ди хьэнщэлхэр машаллахьщ, хъарзынэ. Хуабжьу дызэгуроӏуэ, дызэтохуэ, мис, зэрыфлъагъуу. Фӏыуэ укъелъагъу. Сэри солъагъумэ. Зэхэбутащ. Нтӏэ, игу укъэкӏа? Куэд щӏауэ дызэрылъэгъуакъым. Уэ езым бын уиӏэу хуэбгъасэу щыту щыт? Щӏали сиӏэ, Алыхьым и шыкуркӏэ. Икӏи адыгэшым фӏыуэ хэлъыр сабий къыгуроӏуэ. Си щӏалэри, ди гъунэгъу щӏалэхэри хэт гукъыдэж зиӏэр? Зытрегъэтӏысхьэ, къыгуроӏуэ, сабий зэрытесыр къыгуроӏуэ, зэранкъым, и лъэбакъуэр егъэмащӏэ, яхуэсакъыу зэрехьэхэр, я и тхыцӏэм ису. Апхуэдэу губзыгъэщ, губзыгъэ, псэущхьэ губзыгъэ хуабжьу. Апхуэдэ гъуэгуанэ кӏыхь зэпычыным дапхуэдэу зыкъигъэлъагъуэрэ? Е адыгэлъ зыхэлъ шым къимыгъэлъэгъуэну ӏэмал иӏэкъым. Ди адэжьхэм мис апхуэдэурэ кӏэлъыплъурэ зэрахьэурэ шы хъарзынэ къытхуагъэна. Адыгэшу шы къабзэми, адыгэлъ хэлъу нэмыщӏ лъэпкъ къикӏауэ зэхэлъми, а адыгэлъыр зэрыхэлъыр бгъэгъуащэкъым. Хуабжьу лъэрыхьщ, хуабжьу бэшэчщ, хуабжьу зэхэзекӏуэ тынш иӏэ, лъэбакъуэ тынш иӏэ, удэшэсейуэ, уригъэзэшу сыту щыткъым. Хьэбэз районым ит къуажэ къэси щыпсэу мыпхуэдэ щӏалэ жыджэрхэм я бжыгъэр илъэс къэси нэхъыбэ зэрыхъум уегъэгуфӏэ. Абы фӏэщхъуныгъэ къыпхелъхьэр, еплъыр зэхъуапсэ адыгэшым и гъащӏэми и бжыгъэми къыпызыщэнухэр нэхъыбэ зэрыхъунумкӏэ, адыгэлӏрэ адыгэшрэ щӏыжаӏар я шы зехуэкӏэмкӏи щӏагъэбыдэу. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъэсэныгъэ ӏэмал лъэщу илъэс щэ бжыгъэ хъуауэ цӏыхум къыдокӏуэкӏ спорт лӏэужьыгъуэ зэхуэмыдэхэр. Текӏуэныгъэм хуэпабгъэ зы сабийми ещӏэр, ерыщыгъэрщ щыгум удэзышыр. Спортыр зи гъащӏэ сабийхэмрэ гъэсакӏуэхэмрэ ятеухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Беслъэней къуажэм и цӏыхухэм къакӏуа спорт гъуэгуанэр узыгъэгушхуэщ. Спортым и мастерхэр щэныкъуэм ноблагъэ. Дунейпсо утыкухэм щыбжьыфӏахэр гъунэншэщ, а щапхъэрщ нобэ къыщӏэхъуэ щӏэблэри зытетыр. Минитӏ гъэм Джэдыр Аслъэн и нэӏэм щӏэту, къуажэ щӏалэхэм я гуащӏэ хэлъу зэрагъэпэщыжа спорт еджапӏэм и пэшхэм ныбжьыщӏэхэр щагъасэ самбэкӏэ, дзюдомкӏэ, ӏэпэтопымкӏэ, лъапэтопымкӏэ, уеблэмэ ӏэнэтеуэ теннисри къагъэщӏэрэщӏэжын яхузэфӏэкӏащ. Теннисыр сабийм я узыншагъэмкӏэ сэбэп хуабжьу яхуохъу, я зрениемкӏэ, я ӏэпкълъэпкъхэр. А нобэкӏэ ди сабийхэр хуабжьу слабэхэр. Гъэ къэс нэхъи нэхъ слабэ мэхъу, я физическэ активностыр нэхъи нэхъ цӏыкӏу мэхъу. Абы щхьэкӏэкӏэ хуабжьу я сэбэп яхуохъу, езыхэри яфӏэфӏу къокӏуэхэ, я кӏасэу къокӏуэ, мэджэгухэ. Теннисым спортым нэхъыбэу къыхешэ пщащэ цӏыкӏухэр, нобэ ахэр нэрыбгэ тӏощӏым зэрынохьэс. Тхьэмахуэм тӏэу сыхьэт тӏурытӏкӏэ загъасэхэр. Нэхъыжьыӏуэхэм яхэтщ мы джэгукӏэм хуэӏэрыхуэхэр, зэчий хэха зыбгъэдэлъхэр. Лъэныкъуэ куэдкӏэ я зэфӏэкӏхэм зиубгъуауэ самбэмрэ дзюдомрэ ноби мыбдеж щыпэрытщ, федеральнэ, хэгъуэгу программэхэр къагъэсэбэпурэ нэхъри я ӏуэхухэр ирагъэфӏакӏуэр. Иджы по программе къежьа самбэ школым ягъэкӏуэну самбэ в школе жоуи, абыи хуабжьу холэжьыхьхэ. Мис мы гъэм абы а программэм къикӏыу ковер сыт формэ ахэр получать ящӏахэ. Абыи толэжьыхьхэ. Илъэситху хъуащ Унэжь Ислъам и гъащӏэр спортым зэрырипхрэ. Абы лъандэрэ и зэфӏэкӏхэми хигъэхъуащ, и ехъулӏэныгъэ хъуржынми текӏуэныгъэхэр изщ. Ауэ ар щыгум удэзыш спорт лъагъуэм и щӏэдзапӏэ къудейуэ ебж. 23 медали схузэфӏэкӏа и 9 кубков схузэфӏэкӏа. Абы и нэхъыбэр первое место, и нэхъ макӏапӏэр модрей местэхэр. А нэхъ ин дыдэу, нэхъ лъапӏэ дыдэу сыт ахэм яхэтыр? Нэхъ ин дыдэу схузэфӏэкӏатэр сэ си дейкӏэ Москва къэсхьа медалира первое место. Абдей си рюкзакри, си псом нэхъ нэхъ ин кубокри абдейра къыщысхьа. Ар дунейпсо турниртэра? Сыткӏэ уэ зэрыпщӏыр самбэкӏэ, дзюдокӏэ? Самбэкӏэ, дзюдокӏэ псомкӏэ дощӏ. Самбэмрэ дзюдомрэкӏэ зызыгъасэхэр щэныкъуэм щхьэдох, я ныбжькӏэ зэщхьэщыхуауэ махуэ хэхахэр яӏэу зыгъэсапӏэ пэшым къокӏуалӏэхэр. Нэхъыжьхэм къыхагъэщ нобэрей ди гъащӏэм тыншыгъуэр къебэкӏыу зэрыщытыр, ауэ сабийхэр гуащӏэдэкӏкӏэ псыхьауэ къэбгъэтэджын зэрыхуейр. Мыбдеж хуабжьу сэбэп мэхъу сыт хуэдэ спорт лӏэужьыгъуэри. Пхъэ дыкъутэжкъым, псы къэтхьыжкъым, зекӏэ ахэр япэм къалъэфу къару гуэрэ зыгуэрэ ящӏэт. А мыбы къыщыкӏуэкӏэ и ӏэпкълъэпкъыр зэрегъакӏуэ, абы пэмыщӏу вот и характерыр вот егъасэхэ, абы зэрымы гъащӏэр хьэлъэ, абы нэхъ жьыуэ хуэбгъасэмэ нэхъыфӏу къыщӏэкӏынхэ. Вот спортым ар къретри, уже хьэзыру гъащӏэм тохьэхэр. Спорт еджапӏэм пэмыжыжьэу къуажэ стадионыр щукъуэдиящ, лъэтоп губгъуэри зэи даущыншэ хъукъым, мы джэгукӏэм дихьэххэм зэӏэпах топри нэр темыплъызэу мэлъатэр. Спортым пыщӏа дэтхэнэ зыри чемпион хъунукъым, ауэ ар зи гъащӏэм хэту къэтэджар лъэ быдэкӏэ зэрыувыным, гупсысэ хэха иӏэу и гъуэгу зэрыпхишыным шэч хэлъкъым. Аращ махуэ къэс гъэсакӏуэ бжыгъэм я гуащӏэ щӏагъэтӏылъыр. Ещэр Муминат, Бердийхэ Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэсипщӏым зэрынохьэс фокӏадэм и тӏощӏыр адыгэхэм я махуэу зэраубзыхурэ. Ди щӏыналъэм и деж ар къэрал махуэщӏу щымытми, хэкурысхэри хамэ къэралым щыпсэу лъэпкъым и цӏыхухэри дызэрепх. Адэкӏэ къыпищэнущ ди лъэпкъ хъугъуэфӏыгъуэхэм, лӏыщӏыгъуэхэм къыкӏуэцӏрыкӏа хабзэжьхэмрэ ахэр ноби зезыхьэ ди лъэпкъэгъухэмрэ хуэгъэза нэтыным. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх мащӏи къешхынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-метрихым нэс напӏэдэхьеигъуэм ику. Махуэм градус 90 плӏырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 92-рэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 90 хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 93-рэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус 103-рэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ.